Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík Októbor 2022. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Busidongot gómaye fore AA bagiye duizone rep goijjé. Yiánot mazé hotá beci. Ar héndilla zaga yíanor mazé aró beci maincóre marer, nuksan gorér. Ínor babote mukabelar hotá. Ar kuñir háli loi félaiyé hoóddiya, yiánor kissú point of view. Yar bade thana cókudda loi félaiyé hoór ei bagi. Ar Rakhain bagi, Mog bagi, Rakhain bagi no, Mog bagi. Mog bagi, Mog mani óilde, Mog hotár mazé Mog mani Mokong. Mog suge Mokong. Mokong mani óilde gom no. Zati baki de gom no. Tóile ítara Mogottí Rakhainor zatot faraito saádde. Mane, tóile Mog bagi zibá asé, ibár bocók zibá Tuamra Naing asé, Tuamra Nainge hoódde hotá iín. Kiccú boiya. Hotá lamba óit fare, añí baiththá baiththá gorí gorí diyum, gono fúna foribó. Foila cúrut uggúa maiyafua zibá rep goijjé en hoór, héndilla dui tin góror mazé goijjé dé, aró dui góror mazé asé korib, mogor ezzone boyan diyé dé, boyan no de dé, aró dui sair gór asé. Keén goríbo ijjot? Maincé dekíle nizor ijjot zaibogói, ijjot yían ar bar tuailé ana nozaibou, yíanoré sinta goríyoré ki hoódde? Hóde añáráre kessú nógoróle añára eddurot, hóde añára ijjotot así, en hoódde. Tóile ei rep goródde ibáye onoráttu ki mager? Yá buzá foredde, rep goródde ibáye onoráttu ki mager? Ki tinzon tinzon dóriyoré Miyo Laingor nati futi ain loiyóre fotó maribólla hoódde? Naki Europeanot, Amerikar mazé, Europor mazé ziíne 20 zon, 20 zon maincé Zoom meeting goijjé dé, ítararé dhakedde. Zoom meeting asé dé no né? Dhoóñr dhoóñr gorí gorí Zoom meeting goijjé dé, ítararé dhakedde. General Assembly zaiyóre uggúa Zoom meeting goittóu goi hoódde mouka loiyóre, bec mikká manúic dol óiyoré. Ibá maáni hontú tulidde? Ibár maáni uggúa uçédde, uggúa maáni nai né, maáni óilde ubáttu uçédde. Zibá maiyafua uggúare rep goijjé, uggúaye riport diyé dé, aró 17,000 maiyafuainde aijjó riport no de. Kiyá? Ijjot zaiboi. Ijjot zaiboi, zailé goi ar no aibó. Zaiboi mani gorí félaiyé dé ar no zagói. Maincé dekíle zaiboi dé. Hétolla maincé no deké fán goríyoré táikke dé. Manúice no deké fán gorí táikke dé. Bicí maincóre goijjé. Onorá yián buzó, bicí maincóre goijjé. Zoom meeting gorí goríyoré. Zará Zoom conference, ki ference? Zoom conference goródde zará asó, mac furai, bosór furai, mouka loi, 20 zone, 10 zone, 30 zone statement tulódde zará asó, dola gorí goríyoré. Zará asó, ó decóitta báiyain ókkol, onorá de onorár bóinaindóre Moge burai goijjé, adomabazi goijjé, mani bola zuri zulum goijjé Moge. Militariye goijjé, goijjé, ya Moge goijjé diya. Toi zará niki Mogore fit diyoré, Mogor loi milto sar, fit diyoré, beçainde, beçiyainde no abbara. Beçiyaindor loi miledde, itará de muúntu miledde. Beçaindor loi fijúttu miledde. Mogor loi milto saádde, Mogor bonnai nogoijjó, Mogor loi uzan suzan nohoiyó, Moge muúnti mailó di felaiyó, ficottí mailó di felaiyó. Iín Zoom conference goródde eçe hoódde. Zoom conference edde asé. 10 zon, 20 zon, 50 zon, 30 zon. Zoomor uore Zoom, statementor uore statement tuli tuli ore 20 organization, 30 organization dol óiyore. Rohingya lana khai appue na nize tuillo, na tuille di zara uiththé ítarare tíaito diyo. Hone Zoom conference. Ibá hon Zoom conference ezzon baade ezzon, ezzon baade ezzon. Hozone goijjó Zoom conference nizor gín nize. Ó decóitta ókkol tuáñratte dekór. Zoom conference goríyore ziín Rohingya tuáñrare basaibólla. Tuáñrare mukabela, tuáñrar bodol mukabela loibolla. Tuáñrar bodola loibolla. Ze fuain ókkol tuáñrar bodola loibolla buli uiththé. Híba ARSA ók, ARSA ók, Islami Mahaz ók, ze Mahaz ók, mone hoilé zará uiththé, ítarare lorai lorai dóri do. Hítara hóraf gorédde. Hítara yé manúic maredde. Hítara yé nuksan gorédde. Ezzone sóuwa sóuwa biya gorédde. Folanare kiyólla maijjó de. Itare kiyólla maijjó de. Uitare burai kiyólla goródde. Ezzone sóuwa biya ká goródde. Eén hoi hoi ore Zoom conference goijjó. Foriyar bodnam gorí gorí ore, sodna gorí gorí ore. Ar ezzone sodna gorí gorí ore Zoom conference goijjó tuáñra. Tarare furai felo. Ki hoila de? Tarare furai felo. Tarare nissu nabud gorí felo. Rohingya koumore basaito uiththé de tarare nissu nabud gorí felo. Baade maiyafuain ókkol asé de ínore e bagire biya gorai do. Uánottí yá mani uçeddiya. Honnanottí Rohingya koumore basaibállai tuillé de hítarare fana gorí felo, mari furai felo, sorkarore gosái di felo, en hoónor motolob, hé yíanottí tofsir nelai de yían honnán uiththé de. Uitarare dóra diyore furai felo, ítarar beçi fuain ziín asé, maa boin ziín asé, iín e bagire di felo. Najaiz gorók goi ítara. Iín Zoom conference ola ókkolor awasottú tofsir neille de. Ar uggúa asé borgúa. Damicor gujjali horot. Damicor gujjali horot. Kuran forodde nicá háiyore. Hoddin Kuranor maániye hoiyós. Hoddin Kuranor maániye hoiyós. Tor boitta tui de fori zanos. Zar boitta te añárar Borma elakar mazé modarasat mazé zene fare héne maa bafe suabolla buliyore Kuran no fora. Kuran no hono dhoilla fora. Tóile Kuran no fora de héçe. Tuiyó fora cíkkos. Nicá háiyore Kuran foijjós de golot óiye de. Tor uore yían azab. Tor uore cis yían azab. Yían niyomot no. Nicá háiyore Kuran foródde yían. Yá massana manúic. Rohingya thaim dholaiye, Rohingyar fuainde neká goríyore, sóuwa neká goijje, sairgúa neká goijje, hín córiyotor mazé jaiz asé de, no problem. Gorí fare, hadiya de 20, 70 gua, 100, 150 gorí fare. Hadiya 100, 150 gorí fare de. Cádi. Córiyotot. Ar ene nize baze mohór di sairgúa gorí fare, hín halal goijjíl de. Ítara neká gorédde, biya goitto giyé de niki en hoóila de, ya Moge bola zuriyóre, burá uddúa bad no dedde, Mogóilloi mili tákoiya zará asó, ítarare basaiyóre tuáñra essát milogói na. Mogólloi mili tákoiya zará asó, maiyafuain ínoré basailo, Na bóle añáráre maro, burai añáráre goró. Eén hoógoi na. Keén goríba? Nizoré nize, nizor koumonoré tobá gorí félaiyó. Ab hoódde Rohingya thaimot hoçé, ítara hoçé, añí eéngorí zulúm gorédde, eéngorí maredde, ín tuáñra nodekór néki, ítara hoçé? Eén hoódde, córom háiya, lazor lozor faní noódore né tuáñráre? Lazor lozor faní noódore né? Añára bosór thiañ maitto loraiyó, dórat diyó, sorkaroré gosái diyó, tin sair zon dóri dóri sibi dóri maijjó, kúni gorí maijjó, fúrai félaiyó, za ezzon duizon gorí gorí óre manúic uddá hom gorí félaiyó. Aijja taráre dhakódde, añáráre ekká basaibólla, óre bosi dongor mazé eén gorí bóle basaitó hoódde manúic ín hoçé? Kiyólla basa foredde? Ki hame basa foredde? Tuáñra taráre tíyaitó diyó né eçé? Taráre tíyaitó diyó né? Taráre tíyaitó noó dóile hona holo hoór. Tuáñra tulór, tuáñra PDF hoiyóre R2P banoódde, keéngorí banoódde, hone bonedde, hoói aiccúm entezar goró. Tuáñra ham goríballá itaráre fána gorí doódde. Ítaráre fána gorí nodilé tuáñrállai kussá noforódde. Tuáñrár kussár modé fulús thiañ noforódde. Tuáñráre koume ijjot nogorédde. Tuáñrár uore etebar nái de. Tuáñra etebarot ekinot uçíballa bóliyoré itaráre fúrai féla foredde. Koumottú azadir, koum zati thíyattú azadir hóuc uiththé dé, hétalla. Ítararé fúrai félai, tuáñra banoódde íba uçíbo. Híba uçíyoré uggúa dúa maribó, e hodé batthiya do. Hámaká de hátgana goríbo. Daháwallé hátgana nogoríbo né? Goríbo. Híbar mazé Allah dilé tuáñra 300-400 boinno de no niya manúic a. Tuáñra raza uddá boni faribá. Kiyá international field or mazé ham zedún gorá foré manúic ín beggín tákoiyó de hísafe, óre yó 300-400 manúic dol óiye en hoilé, decó tuáñrar, hókumot tuáñrar bana itaráre féla foredde na. Rohingya thaimot ólaré bana féla foredde na. Tella, só, Rohingya koume goillé neká goré. Moge burá uddá bad node. Burá, burá. Baki sógoi. Entezar goró. Age age dekó kiya kiya hota hai. Dekó. Kucíc goró. Aró dóra do ítararé. Aró perecani goró ítararé. Aró homai félo ítarar manúic. Supporter homai félo. International field or mazé ítarar maincóre dóra do, tíyaito noiddo. Mane Rohingya thaimot or maincóre kemp or mazé tarar manúic zon tákile ítararé mari dóri séñsi aró sorkaroré gosái do. Ar goró zulum. Hala ragile bóle bala raza. Honikiyór kessú nozaibó. Hal zettót zaibógoi. Zibá koume uggúa zati thíyai uggúa azadir hóuc uiththé, koum thíyatti azadir uggúa búk uiththé. Búk ibá zettót mazé mori zaibógoi. Bal háñriba tuáñra. Mani, hotá yíanor motolob. Honnánor hala ragile bóle bal háñra za. Hal zettót fúrai zaibógoi, mousum zettót azadir búk mori zaibógoi, yade uiththé de na. Búk zettót mori zaibógoi, bal háñriba. Tuáñra goríbolla bóli maincóre goittó nodódde. Ítararé fúrai féla boódde. Ín eçe aitta uitta no. Eçe honnók báiye hoóila. Burá londur ókkoló asé eçe. Burá londur ókkoló asé, diyan ekkán sílano asé fúñti. Zat dedde eçe. Añára kin ettorfá hotá, fúniyoré matá hóraf nogoijjó. Añára ki hoóide, ettorfá hotá hoóide. Añára hoiyúm de ettorfá hotá. Ziyánor mazé azadi bone. Tuáñrar óile, tuáñrar átor niki añárar azadi? Hé, mottú ókkol. International field or mazé mottú tuailé, mottú borbadi tuailé tuáñrare sára ar nái. Mottú ókkol tuáñrar átor niki añárar nosib. Yián, hottó dohón niya, maincór gín tin oñl kual de, añárattú ala dile sul ín zaiyóre, kual darik añctho oñl óiye saiya. Dohón niya, kual hottó roiye, yián bodoli no faribá húniki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.